Bang, Hmm, ajarin gua bahasa Sunda dong. Nih bahasa Sunda. kalau mau permisi ada orang bilangnya apa nih kalau mau permisi? Kau mau permisi? Oh, bahasa Sundanya. Kan ini kan di Jawa Barat. Masa gua nggak bisa bahasa Sunda? Oh, misalkan kayak ya, kalau ada yang lewat, cit berem, cit Oh, berem gitu. kalau ada orang encet berem, Bang, encet berem, Nah, Bang. iya gitu. Oh, oke. Bagus. Kasih ya, Bang ya. Ya, ya, ya. Ini Dening. Bang, encet berem. Kita siap Cicit jo orang berem. budak teh. Sia naon maksudna? Aku marah, Bang. Lah, sia eta Ini, ngomong Bang, naon? encet berem maksudnya. Punten, ari kieu mah punten. Nya encet berem. Encet berem, Bang. Nah, Dih. encet berem, Bang. Bang, Mabuk ah. Lah, malah. Orang kan lelaki. lah, emang kunaon laki? Ayeuna lamun awewe miki bader miki loba duit. Terus? Nya lamun lelaki mah miki bader miki balangsak. Iya. Malah mabok. Wah, Mal. Ayo, Mak. Bang, hah? ajarin bahasa Sunda dong. Gua nggak enak. Oh, ini kalau mau ngelewat bahasa Sundanya apa? Kalau mau ngelewat ada orang Mong nah. encet berem gitu. Motor kayak kuncinya itu. Sepi ya nih jelema. Aduh. Si arek naon? Pak, iya. Ngaca, iya arek ngalah. Pura-pura wae sia. Si arek maling ya. Ngalah iya ibu Bolu irung. abang motor. Pak, Aya kuncina ampun. si arek maling sia. Kang, serius nanya ya. Kunaon awewe ayeuna loba nu jadi randa ketimbang baturan lalaki nu keur berproses. Oh nyaman yang jadi randa tuh. Batur geda mikir. Jadi randa mah ya sajamna gope. Full time 1.200.000 daripada ngabaturan nu berproses eueuh duitan. Pantesan di aing loba awewe nu hayang jadi randa tuh. Nya heueuh. Sajam gope. Lamun 24 berarti Ya 1.200.000. 24 jam. 1.200.000 goblok. Mending jadi randa aing ya. Ya, Si arek jadi randa. jadi randa. Tolol. Anjir ngararope euy, miluan. Ngopi. Kopi, Pok. Besok. Ngeuna euy anjing kopina. Kopi, Pok. Kopi. Nah, anjing kopina. Nah ya. Kopi, Pok, kopi. Beakung tuh goblok sih. Aing meuli gampang lah. Kagok beakung tuh. Kopi, Pok, kopi. Bang, dokter hewan di mana sih? Dokter hewan. Nya dokter hewan. Ada kieu naon kucing ring. Nah, dokter hewan aya ge, dokter spesialis hewan. Oh, maksudnya eta. Maksudnya dokter spesialis hewan kan. Loh, Kalau digeger mun nya dokter hewan mah. sudah diperiksa ku sapi. Ini JBW tah. Undak tah. Kang. Ngopi.